Pamiarsa, utsaha ring sajeroning nyaga imun kadadosang silih tunggil cara nepasin panglalah COVID-19. Pandemi sane sampun mamargi langkungan awarsa puniki, kakantenang dangan pisan ngayonang imun sane ngawinang dangan keni panglalah virus COVID-19. Pandemi COVID-19 sampun ngaonang makudang-kudang sektor ring kauripan, nenten wantah baga kesehatan, nanging taler mausana majeng baga ekonomi tur parilaksana i manusia. Pandemi taler mausanan ring kesehatan mental ring tengahing kahanan PHK miwah kaonnyane ekonomi, sane ngawinang krama dangan stres, raris mausana majeng kesehatan mental ipun. Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Bali, Nyonya Putri Swastini Koster, ngelingang krama Bali antuk sida ngelola stres, malarapan mabligbagan sareng keluarga antuk ngrumaketang rasa emosional. Lianan punika, ring sektor fisik, krama Bali kauduhang antuk setata tegep maolahraga, mangda pikayunan miwah angga kenak tur sehat. Kajangkepin antuk ajengan sane madaging gizi miwah pikayunan sane becik, sajeroning nepasin panglalah COVID-19, lianan antuk setata tegep nglaksanayang protokol kesehatan ring serainan ipun. Lingkaran yang nggak putus nanti, dan kita tidak tahu sampai kapan virus ini ada di lingkungan kita. Anggap saja, anggap saja, jangan pernah kita berpikir bahwa kita mampu menghalau virus itu. Kadang-kadang menghalau nyamuk aja, ntar dia datang lagi. Ini sungguh kita tidak lihat apakah dia benar ada di sekitar kita. Tetapi realitanya banyak yang tersiksa, banyak yang sakit karenanya, kan begitu. Nah, jadi anggap saja bahwa ini ya selamanya ada. Jadi kita harus dengan penuh kesadaran udah mengubah perilaku. Apa-apa yang kita lakukan tentunya dengan prokes yang ketat. Nah, nika. Yadiastun prade wenten keluarga sane sampun molihang vaksin, nanging kaptiang antuk setata ngicenin pangruhan majeng keluarga sane lianan, mangda setata tegep nganutin protokol kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Riasa, Bali TV.